Håfa adai, Siñot David Sablan. Pot fabot, introduce maisa hao, then, you know, månu na sumåsaga hao, håfa na maolekña na humålom hao. Okay, guåhu si David Lujan Sablan. Sumåsaga yu' gi Demakfok, Dededo. Pues hu atotga nu muenlista ni tiempo ni i draft gi militåt gi sakkan 1966 na såkkan. Maolek. Pues ilek-mu na, pues håfa na i Army? Hunggan, i Army na branch gi fino' English. Pues ma draft hao, un sångan na ma draft hao? Esta hu tungo' na siempre bai ma draft, pues hu atotga. Månu? Na ma enlista. Kuåntos åños hao anai? 2 åños sumåga. Lao kuåntos åños anai humålom hao gi militåt? Enao na såkkan buente nu gaige 18. Yeah. Pues håfa, enao na sångan, si Yu'os ma'åse'. Håfa umeppok hao para un hålom gi militåt i put i ma draft hao? Sa' esta ilek-mu na humålom hao esta månu yan fitme na'ån-mu. Esta duru i draft guini sa' put i asedimiento giya Vietnam. Manmakonne' månu siña ni personåt mås, este siha i taiguihi high school dropout, right? You know, mås este siha manmakonne'. Pues esta gaige na para bai makonne', basta para håfa di bai nangga. Sa' siempre, na basta ya hu fanmanå'yi. Esta. Pues, månu guatu na lugåt i fine'nena nai humålom hao gi militåt? Guatu gi ma basic training, guatu giya California, giya Fort Ord, California. Pues despues? Yes, ma nånå'i yu' ta'lo para guatu nu Fort Louisiana para mås training ta'lo. Sa', you know, esta ma plånu na para guatu giya Vietnam. Pues annai manhåyan yu' guihi ta'lo 8 simåna. Ma na'hånao yu' para Fort Knox, Kentucky, para mås permanente na unit. Esta. Okay, kao siña un hasso på'go nai humålom hao, håfa un susedi, yan håfa i siniente-mu? Anai på'go humålom. Anai på'go humålom hao. Gi militåt. Anai på'go humålom gi militåt. Okay. Well, nuebu i susesion todu, gaige yu' gi otro na tåno', bulan taotao siha hu afakchacha. Kalan ayu nuebu nai na klåsen nilala', no, maleffa yu' todu ni aburutu siha gi manmalofan siha. Nice. Manodda' yu' siha, manatuma yu' guaha siha, you know. Kao guaha mås un susedi guihi anai på'go humålom hao? Anai gaige yu' gi training, tåya' mås, esta para bai ma training. Pues ni anai munhåyan kåsi kana un åñu giya Amerika nai para training. Okay. Ma assign yu' gi air reconnaissance na unit, helicopters-måmi transportation. Hami yu' ni 7 of the 17th Air Cav, nai. Hami reconnaissance in aliligao i ma drop ham gi helicopter, ya pues manfila ham single file, pues in aligao i mås hihot na gaige i enemigu. Esta. Pues put i gai taotao isla-hu ya i kapitan kostumbre håyi para u fo'na gi fila nai, kalan mafana'an point man, annai li'e' na taotao i isla-hu, faisen yu' håfa taimanu i posision-ña i lugåt ni gaige yu' giya Guam, håfa taimanu i, you know, i halom tåno'. Ilek-hu parehu ha' yan i gaige giya Vietnam, i halom tano'. Pues faisen yu' håfa siha bidådå-hu ni dinanche-ku, ilek-hu, meggai bra i model, pumeska binådu, paluma, annai mås dikike' yu', patin goma yan i paluma. Annai la'mudong paki para binådu yan paboi. Pues ha li'e' na guåhu mås candidate para ma'ålok i point man nai. Sa' åmbre sa' puru lokkue' taotao New York, yan sa' håfa tiningo'-ñiha put halom tåno' nai. Pues hågu ha' taotao isla mismo. Yeah. Pues ayu na momento, Siñot Sablan, håfa siniente-mu anai gaige hao guihi? Annai på'go manhålom hao. Annai håyi sa' unu åñu gi militåt esta, pues ayu na manmodebåtko ham guatu giya Vietnam. Annai måtto, kumekeilek-mu guatu giya Vietnam? Yeah, annai. Oh, annai på'go tutuhon manhålom gi halom tåno'. Ai. Ta bira tåtte, kao gumera hao? Sångan håfa mås gaige gi tåddong gi hinasso-mu anai månu hao gumera? Ti hu nanangga nai na para bai fåtto sigi lao esta gaige todu. Yan ma pega yu' gi sanme'na para i mafana'an single file nai ya kalan guaha nu trail. Taiguihi. Hoben yu' nai gi lao hu sesiente ayu i åmbre sa' enemigu este para, you know, para ta fanhapon yu', pues ayu siniente-ku i åmbre sa' halom tåno' ya kalan trail ya ti siña un li'e' mo'na klåru, taiguihi guaha matåta'chong gi hilo' trongko, ha nanangga ayu taiguihi sniper ma ålok. Siña ta'lo ayu ma pega nu booby trap gi trail, yan ginen un gutus i hilo' ya pakpak pat nu un gacha' ayu ma håfot. Todu ayu siha i para bai fåtto este esta i kareta. Fana'an ataka yu' 15 minutos. Sa' todu nai hu atan. Hu atan i sniper. Hu atan puru step by step na månu sa' hu atan todu kao guaha. Pues hunggan, mambongbong korason-hu lao annai la'amon mo'na esta kalan hu aksepta i sitwasion ya. Lao maolek sa' nu an ti luhan hao nai, pues siempre ti un gos adahi hao. Pues maolek sa' hu adahi yu' ya, you know, hu atan todu mo'na, you know. gai, kumutiluan yu', ti hu gosa yu'. Pues annai fine'nana nai hu li'e' mo'na, kasi about 30 feet. Guaha gi ta'lo gi trail nu, ayu ma tampe nu anutot trongko siha. I kalan anutot trongko mana'etnon. Pues hu siña si kapitan nai, sa' hu tancho' mo'na. Ilek-ña, hånao layot, trongko put trongko yan layot. Li'e' mås, pues annai humånao trongko put trongko esta layot, hu li'e' tinampe na chalaochao gi. Pues annai hu atan i kapitan na paki. Pues hu paki, annai hu paki tres tiru manggalope. Hagas annai hu dancen manggalope. Annai umihot yu' guatu ya hu na'suha leche sa' hunggan, enemigu lao malångu, ma esta ginen adanche ya ma bebe lao låla'la' nai, I mean, ma usa nai para decoy, I guess. Lao annai måtto guatu hu li'e' na ha keketaka i, hu ta la bira sa' hu no'opop. Sa' hu ta la bira, ta la bira hu li'e' fresko na dinancen, I guess dinanche-ku na. Annai hu paki mo'na pues ayu i fine'nana na hu chagi manli'e' taotao måtai ya otro guåhu pumono'. Hu li'e' påpa', ha keketaka i timon i hinagå-ña. Pues sigi matulaika i kulot-ña. Esta ki timon i hinagå-ña yan i matå-ña ni, putin matå-ña ni keketaka i hinagå-ña. Esta ki pungara magof ya. Pues hu atan nai påpa' sa' pues hu kuentusi maisa unu, you know, annai hu bira ya para bai hånao, hu kuentusi maisa, ilek-hu. Pues esta nai på'go un chagi mamuno' taotao. Håfa siniente-mu? Kalan ti hu tungo', you know, lao pues fuera di ayu i kalan taiguihi hu kuentusi påpa' annai hu atan, ilek-hu tåya' na maolek hit na dos, tåya' na matgumento hit, tåya' lao eyu na hu puno' hao sa' para un puno' lokkue'. Pues, you know, lao put mås tåya' na ti ma tungo' hit, tåya' buru, tåya' gumento-ta na dos, lao pues ma'pos hao. Si Yu'os ma'åse'. Maila' på'go bai faisen hao. Tungo' na un sångan enao na eksperiensia-mu i fine'nina på'go un chagi yan kuentusi maisa hao yan sangåni ha'. Håfa i mås makkat, sen makkat na eksperiensia-mu gi militåt ni siña ni ngai'an para un maleffa? Esta un sangåni i håfa un sångan put i fine'nina, lao håfa mås i tåddong na minakkat na ni ngai'an un maleffa esta på'go? Oh, well, gi durånten i gumera-mu. Este ti åpmam sasangan gi manånoyan sa' para mås mo'na, yan i sigi mo'na i pasadero. Måtto yu' gi Legion Cave ni, funenglés. Pues gaige pachot i Legion. Annai humålom yu', påpa' humålom yu', ya un step påpa', hu li'e' siha nu meggai na balakbak i enemigu. Pues esta hu sospecha na guaha siha manggaige. Pues hu li'e' mo'na gi halom Legion na kalan guaha fina' manana. Pues sigi kalan nu siña yu' manofan. Pues hu tattiyi mo'na. Tåya' taotao ni ilek-hu. Pues hu tattiyi mo'na ya kalan ha birada i manana ni. Leche, annai på'go birada yu'. På'go birada yu' ya gaige påtte i packet iyo-ku agapao. Na i acho' taiguini. Pues på'go birada yu' ya humålom yu'. Pues ti chågo', hu tumaiguini yu' un råtu. Åcho' si tumaiguini ya pues mulevu. Gaige, kåsi an tumuge' yu'. Ya gaige levu taiguini. Gaige matåta'chong si Gran Punitero. Tumaiguini, annai pakin, hagas ha nangga di bota laga. På'go tumaiguini ya hu li'e' kadakas i puntan i barrel, taiguini annai inihot gi hilo' ya talo', pues i matå-ña, i barrel, pues i matå-ña, ma atan ham na dos, hinengang sa' i matå-hu mana'chule' yan i Vietnam. Pues ti chaddek ha hålom i trigger sa' nina'duda kao unu ha' gi taotao-ña. Pues echigi nu muna'såpba yu' i didide' na split, i hinengang. Ya sa' komu ti å'paka' Amerikånu, ya på'go ha tumalakårong, ti para håfa bai atan taiguihi, påkpaka' esta. Lao put i hinengang nai ni matå-hu, annai hu tiempo, ya puru split second hu dingu, chetton ha' hålom i kaloktok i trigger ya ha hålom, pues mientras duru i palakpak i automatic, ha chocho'gue yu', på'go ha chocho'gue yu', påkpak, påkpak na. Maolek na annai hu hålom i trigger ha chocho'gue yu', pues påkpak, påkpak na, malolofan i bala, malolofan. Sigi ha chocho'gue yu', sigi i bala malolofan i bala. Leche, annai humuyong yu'. Todu, manlåla'la' todu. Ai, kao håfa siha, kao håfa na, you know, måtto i kapitan, ilek-ña, håfa, kao maolek hao, you know, kondision håfa todu. Kao pasa todu maolek ha'. And kao siña suman un santattiyi. Ilek-hu hunggan, sa' i hu li'e' ni manana. Ilek-ña, okay, hånao. Ai, ilek-ña hånao ta'lo, ilek-hu leche, sa' ti manana. Entonces, annai humånao esta hu hasso para bai falågu, bai dingu, ya bai kuåtto para humånao, lao ilek-hu para humånao, råtton malågu i enemigu para sodao, pero ilek-hu båsta. And esta para un måtai, siempre, ya i tiningo' estague' na momento. Pues båsta fåna', hunggan, hu fåna' lao lulu'ån yu' sa' humånao, annai malak i santatte yu'. Pues guaha åcho' border-ta. Annai hu atan hulo', leches hu li'e' ta'lo afafana' i hagas afafana', the sideways. Lao este na biahi sa' este esta i bentåna na distånsia. Pues annai hu li'e', på'go hu li'e' ha li'e', pues måtto yu' påpa' gi hacha', duru pakpak i bala gi hacha', duru. Chule' paki lokkue' ya hu håtsa hulo' gi hacha', duru paki påpa', pues malågu tåtte didide' i otro na hacha', hu laknos hand grenade ya hu håla i pin ya hu tufong, sa' siña un tufong tres o dos åntes di un yute' sa' ti un tufong ya un sotta i pin. Ya un lågu siña, ti pakpak ya dinanña'. Pues hu plångko hålom. Annai åntes, annai pakpak, pues i åpmam hu hungok i guaha mamaki gi månda. Annai månu guatu ha li'e' yu' taigue. Pues sigi yu' humålom, gaige gi gefe na måtai. Pues månu guatu yu'. Kalan eyi kumaduku i hu laknos i puñåt-hu ya hu tosok påpa', sa' kalan eyi mahetok i chinina ya ti gos malu. Hu pega i puñåt gi paki' ya hu taiguihi sa' hu kacha påpa'. Esta getmon påpa' gacha i paki'. Na sen, you know, ekua' fu na siniente lao kalan taiguihi kumaduku ni pues hu atan ha' påpa' ni. Pues hu laknos i puñåt ya hu saosao. Pues måpos, hu chule' paki-ña måpos. Pues estague' manbibilong tåtte sa' esta i iyon-måmi mision, para bai in expose månu na manggaige i enemigu. Pues esta hu expose. Pues manhånao, mankolom gi modai-måmi helicopter. Pues ilek-ña i kapitan na maolek bidå-mu, no, Sablan. Bai na'siguru na bai rekomenda hao para un manå'i onra, buena. Pues munhåyan kuåsi mås, lao eyigue' mås, sa' guiya sa' mo'na na, guiya fine'nina na facha'on yan i enemigu. Guiya no, ti siña maleffa ni, sa' fuera di i taimanu na mafacha'on, sigi mo'na ti siña maleffa. Hu li'e' ni tiempo para bai åsson guaha na biahi, bai huchom bai maigo'. Hu li'e' i puntan i taiguihi na ni hu ilek-ta, i puntan i barro. Ta'lo guatu hilo'. Gråsias Yu'os na ti ha åla trigger. Lao ilek-ta na komu å'paka' ayu i Amerikånu ni. Sa' ha package hilo' annai ha li'e' faisen matå-hu dumuda, pinelon-ña na unu ha' gi siha ni. Pues ayugue' sumåtba, ayugue' ti hu maleffa. But hu tuge' ha' påpa' gi tinige'-hu gi laptop. Ya ayugue' fine'nena na lokkue' na iyo-ku encounter. But bula mås manmalofan. I guess, mami, right? Yan si Yu'os. Sesso hu hasso si Yu'os. Pero duru påkpak i bala. Pues hunggan, ha na'fanofanu' si Yu'os gi halom peligro. Maolek, maolek, sa' nu, håfa mås i nanå-hu gi annai makpo' ayu, kaia parehu yan i nanå-hu gi, lao hunggan guaha unu kalan mås makkat på'go fuera di ayu, annai ti hu na'håni trabiha humuyong gi militåt. Aksidente yu', I guess. Guiya este i chetnot ni ti ma recognize. Ma fana'an na post-traumatic stress disorder. Ya ti ma recognize guihi na tiempo. Pues mana'bubu un puengi ni gi halom bar. Ti ma surf yu', pues madullak yu' huyong sa' ti ma hongge kao 18, achokka' hu fa'nu'i ni ID card, lao pues hu yi, månu guatu na masusedi, no? Giya makfok Kanton Chalan gi Marine Drive ayu ma fana'an Carmen's Place, i bar gi, i para Mystic Road yan i Marine Drive. Ya håyi dueño? Maleffa yu' lao Carmen's Place nai lugåt. Pues nu, annai madullak yu' ni, hu på'go humuyong gi puetta, ilek-hu, hu dinamita, you know, manhasso para bai cho'gue destroy. Pues malofan un singåni, you know, kalan taiguihi malefan na, you know. Lao pues gi påpa' gi un simåna malofan. Yeah. Guaha gi tenda, dikike' tenda ya ombre, you know, guihi na tiempo i edåt, esta siña i manggimen sebbesa, taiguihi. Pues manggigimen gi sebbesa ya guaha unu gi ga'chong-hu mana'bubu gi otro ya hasso un karetåna månu, para bai humånao ayu ya manuli'e' paki. Pues annai måtto tåtte esta manaigue mana'bubu. Pues manhånao påpa' detto bai in fanmanali'e' street light, mantaifi siha, para bai in paki, bai in laknos, para u laknos binebu-ña. Annai ti manodda' ham street light para bai in paki, bira ham tåtte para bai in chule' mosekot ya in hasso na guaha måtai i ga'chong-hu. Nu, taiguihi na edåt, ya guaha måtai, ya para malisa yu'. Pues in hasso bai in fanhånao gi. Pues annai para tåtte ham hu humålom gi hinasso-ku ayu i bar. Pues ayu na ilek-hu ni Jeju. Pues Chule' maseha kuåtto. Mami na dos. Pues annai malofan ham, pakpak, pakpak i paki, kuåkuånto biåhi, hålom. Chule' shortcut, hålom guatu Mystic Road. Guatu esta Yigo. Los uttimos, annai måtto ham guatu gi Elizalde, Abela, ma duru i policeman gi chalan, ya malaknos i kuentos na guaha måtai taotao guihi. Pues gi un simåna na tiempo nai duru i investigasion, ma arestao i guiha na tenda ni mangge'e. Pues desde ayu, ma pongli yu'. Ayu i mås na eksperiensia. Makatña kinu annai gaige yu' gi gera, sa' gi gera nai sa' gai paki yu', you know. Lao tåya' paki yu' gi halom i preso sa'. Pues, kuåntos åños di ma preso? Siette y media sagå, lao ma sentensia yu' para 25 åños put second degree murder. Put 7 åños sa' nu sumagå-mu. Parole, parole, yeah. Pues nu, annai ma preso nai, ayu i na hu diskubri i talento-ku, i art, i maminta. Duru mandråu annai gaige yu' gi halom i cell. Todu kåfa siha lao hagas ha' gof mandråu, lao tåya' na maminta. Esta ki annai malaknos yu' ya esta kåsi 22 åños yu' taiguihi. Guaha ma pongli otro na taotao ya ya-ña lokkue' mandråu nai. Ya fana'an ha chachagi maminta lokkue'. Ya annai ha li'e' este na taotao di nu ha faisen yu' kao guaha na maminta gi oyu, ilek-hu, no, tåya'. Ninangga ya para u fanmåtto i bisita-hu gi Dumingu bai sangåni ya bai machule' mågi nu pintura. Esta ha li'e' kapasidåt-hu este na taotao. Despues na bai sångan i na'ån-ña. Ha li'e' kapasidåt-hu esta. Pues, gi ayu na simåna malolofan yu', o esta gi otro simåna gi malolofan yu', hulo' gi taiguihi gi basketball court, ya para guatu gi shop. Gaige na pipinta i dikike' lamasan i fitste, ya gi talo' pipinta bridge, ya maolek, ya tåya' na chagi manli'e' taotao mamiminta ya bunitu. Sumåga ya atan påpa'. You know, pues ripåra na guaha taotao gi tenda ya atan hulo'. Sa' påpa' na gaige sa' i lamasan i coffee table. Annai ha li'e' guåhu pumåra, laknos canvas, yan estira canvas, sahnao yu' pintura, yan todu guiya nu umalekla. Pues manlaknos nu atan i National Geographic, ha li'e' i bihu, ilek-ña pinta este. Ti hu tungo' taimanu bai hu tungo' annai ilek-ña pinta. Back to back ham, guåhu taiguihi guatu guiya. Pues, hekkua' siha hu atan yu' pinta. Kumokono' once in a while, atan esta. Ti hu hongge kao hu cho'gue sa', you know, kao gaige gi lepblo i bihu. Fanekua' kulan, fana'an hagas mamimenta hao. Lao desde ki fine'nana na finatåppu 2000 na chagi, no. Pues desde ayu, sigi yu', i segundo na pinentå-ku fana'an manggånna nu first prize gi Liberation Day Art Contest, måtto si Adriano Pangelinan, sa' guaha sumangåni put wall, sa' chule' pinentå-ku, sa' display, pues manggånna first prize. Pues ayu i ginanå-ku ni 20 pesos, mamånu pintura yan mås. Pues, ya håfa na såkkan ennao na? Gaige este gi tåftaf gi the 70s. Pues, siña un sangåni ham håyi ayu na taotao? Oh, okay. Este na taotao, desde på'go gumaga'chong ha', ya siña bai ålok best friend. Pues guiya tumutuhon hao para fanfanyunga. Siña un ålok ennao. Lao ti malago' ha' sångan. Ti ha popo'lo na guiya tumutuhon, no. No, ilelek-ña na tåya' bilao na hu pega ha' i pintura yan i brocha ya desde mås hågu chumo'gue, lao ti siña bai ålok na ilek-hu si Leandro Lizama este. Ilek-hu, hågu ma rekognisa i kapasidåt-hu. Ayu na mo'na un plånta, si Alejandro Lizama. Si Alejandro Lizama. The Vietnam veteran lokkue'. Yeah, yeah. Ya desde på'go, hu bisisita guatu gi gima'-ña nu, guaha na kada simåna o dos simåna o kada mes taiguihi, i taotao ni gaige nu patås-ña ya fumino' i homebound. Lao maolek espiritu-ña na taotao, ti Umasodda' hamyo gi halom i presu? Gi halom i presu, ya, ya, no, ayugue' na. Ya bula iyon-måmi in common, ya, i komu sa' tungo' yan Palomo nai si Tony, che'lun Tony, i senadot, difunto. Guaha che'lu-ña, hoben ya taotao Barigåda. Ya pues, despues lokkue' ma tungo' i ga'chong-ña. Ya pues, despues i che'lu-ña asagua-hu, si Kinadumu. Kinadumu. Pues ayu na mås umihot ham yan si Alejandro. Dispensa, bai faisen un kuestion, ta lalålo'. Sigi, konsigi. No, annai esta un kumuentos hao put i tiempo-mu giya Vietnam, annai mapo'lo hao gi stockade. Oh. Oh, håfa na rason na mapo'lo hao gi stockade, yan håfa sinedda'-mu gui'? Oh. Ma transfer yu' guini. Kada 6 meses ma transfer i taotao para otro unit. Pues ma transfer yu' gi para mechanized unit, i tank and APC. Ya, pues i che'cho'-måmi gi para bai in secure i chalan ni manma'åga siha nu kosas håfa siha para i base. I bridges siha taiguihi sa' sesso manmabomba siha. You know, pues ayugue' che'cho'-måmi. Pues kalan un tiempo este kalan åttet nai ya hekkua' håfa na pinat guåhu ha' mås ma ayek para u patrol, pat nu, buente nai magåhet put i taotao isla-hu ya mås nu eksperiensia lao, ombre, na'chin kalan mohon i guåhu para bai na'fakpo' i gera. Dispensa, Siñot, sa' hunggan un sångan na anai humålom hao, i kapitån ha kuestion hao todu put hågu ha faisen hao ginen manu hao, ya enague' na. Sångan ayu na kapitån. Sångan ayu na kapitån. Este otro na kapitån. Ai, ti kapitån, este sarhento, kada tang annai pisi guaha nu sarhento. Pues manggigimen, manisea yan i manggachong-ña siha, you know, mantapapa-ña, rayon-ña ya manggigimen duru mana'cha' gi masåsangan put New York, annai kao månu siha. Pues annai para u ma sångan gi radio na para u si guaha ma atan gi saparalångtang. En bes ti hu sangåni unu na manisea, ha li'e' yu' gi chågo' na gaige yu'. Månu guatu giya guåhu, then hånao yu' patrol påpa' gi, pues ilek-hu, håfa nu, håfa yu' siha hu kuestiona nai. Then, you know, si, don't, esta gumimen, don't question me, it is a direct order. Siña na'kohi i takhsi' gi ilu. Ya komu hu tungo' yu' mafa'na'an, ya hu sangåni. Ilek-hu, adahi sa' un chocho'nek yu' mampos, ya taimanu poddong gi gaige esta gi kånton i cliff, ya komu un chonnek yu', un biåhi ta'lo siempre poddong yu'. Pues ti bai sedi hao nai, ya ti bai tala'la' bira este ya guåhu bai chonnek hao påpa'. Ilek-hu, hånao yu', you know, hånao yu' lakos hao taiguihi siha. I fino' English nai. Na siña sa' ma'pos, ya taimanu ti åpmam måtto tåtte yan dos na taotao ya ilek-ña, Sablan, you're under arrest. Pues ma court martial yu', ya ma pega yu' gi stockade. Esta kåkanto gi para bai huyong. Fana'an fåtta 2 meses para bai huyong. Ma pega yu' gi stockade. Pues put i ma pega yu' gi stockade, ma ålok yu' bat time. Pues annai humuyong yu' gi stockade, siña ta bai serve. I esta måtto iyo-ku expiration date gi militåt. No, ma mantieni yu' tåtte sa' bai serve i 2 meses. Pues, 2 meses mås yu' gi militåt. Pues håyi siha asodå-mu gi stockade? Oh, guaha un Chamoru. Guaha Chamoru. Unu, unu. Ya matungo' ham sa' taotao Dededo. Ya lao åntes nai, guaha na man, you know, man, este, village to village, mana'akon hamyo. Si Guan Dededo. Lao hami gi guma'chong na. Yeah. Lao pues, malaknos gi. Lao pues despues guaha un Hawaiian. Ya sigi guma'chong ham sa' taotao isla nai. Yeah. Bula negro. Bula Mexicano. Man riot, man riot. Ya bula-ña negro kinu i å'paka'. Lao malaknos i binibun-ñiha i negro. Ya lechek, ayu li'e' mo'na i cot, i cot ni estira i cot, guaha nu i håyu ni. Håyu. Malaknos i, ma galuti. Ma galuti ti yan, pues, på'go tumaiguini mo'na ma galuti ai. Gaige guini kandet, annai pakpak guini hu li'e' bosbos. Håga. Okkat huyong. Pues manhåyi gi kellan nai taiguini. Duru mangrupon åttilong, pues duru, kalan este, duru manmalågu i å'paka' taiguihi, manmatatagan atdet. Pues na manhånao gi, manmåtto i MP, ya ma na'påra i riot. Lao atdet, you know, satta yu' i hinanao-hu gi este, i halom i gera yan guatu gi presu parehu ni huyong-hu ta'lo. I nilålå'-hu lai, i niben-hu nai, makkat sa' kalan peligro, sagan peligro. Lao maolek na eksperiensia, ha pega giya guåhu unu hu sodda' este, pues i hinanao-hu esta, ni ayu siha na piniligro, kalan tåya' mås peligro para guåhu. Kalan chagi todu. Kalan tåya' humålom. Yeah. An para bai måtai, ti ha hålom, you know. Pues kalan buente si Yu'os muna'farfado' ini na Pues guaha guenao gi lepblo siña un fa'nu'i ham? Oh, este, guaha pinentå-ku guini ni anai ma gaige gi Siña un baba. Baba, no. Siña un baba todu, fatta todu. Para ta fatta guini. Håfa mås malago'-mu siña un fatta? Lao, Fernanda. Pues fihu ma usa hao para appointment sa' meggai tiningo'-mu put halom tåno'. Sa' put i nu taotao i isla-hu, sa' i dinikike'-hu, sångan esta na sesso nu humånao, mepake paluma, makpo' eskuela, yan annai malago' peskan i babu yan i binådu. Pues gusto i kapitan håyi project para i sanme'na, i mafana'an appointment. Pues hågu todu i tiempo fine'nina ma ayek? Esta, ta tungo' esta. Lao ya annai ma transfer yu' guatu gi otro na unit, i mechanized. Pues hu bisita, malofan kuånto meses. Ya humånao tåtte ya hu bisita i hagas iyo-ku unit. Sa' ma sangåni yu' na ti åpmam annai ma transfer yu' i tumague' yu' i point ma talalo'on i lao Amerikånu ni, å'paka'. Pues I guess manbronko ni, ti ma tungo' i manhalom tåno', i taotao New York ilek-ta, you know, pues halom city na manggaige. Ki, you know, ti siña nu Un kompåra yan i taotao isla. You know, sa' sigi hu gaige guini gi, gaige guini gi ilek-hu, yeah, oh, ai, gaige guini, este, Ginen halom i Tribunåt. Yeah. Hu atan huyong. Yeah. Yeah, i Oculus pota si, pota. Pues i sanhalom, no? Ayu na cell by cell. Oh, 7 meses sagåo, yeah. 7. 7 åños. Para debi 25 åños. Ya lao parole. Yeah. Pues guaha probecho-mu ginen ayu, no? Hunggan, hunggan sa' este. Este, no. Yan ilek-hu na. Kumåtmao, Ai, ilek-hu na ti bai hånao taiguihi. Ti bai hånao taiguihi, yeah. Ilek-ña bai konne' yu', yeah. Mungnga, mungnga. Dispensa, Siñot, hu tungo' na un sångan put ayu na momento na gaige hao gi umegira, ya un li'e' ilek-mu na kinakan hao 15 minutos para un hago' sa' esta un tungo' na bula sen, you know, todu manma-trap. Lao ti un lili'e' o esta un li'e' todu gaige i taotao gi trongko, yan gaige i sanpapa', esta un li'e' todu i anai målom hao? Fine'nana ni para un li'e' todu i mana'atok. Ai, tåya', tåya' ni li'e' ni i mana'atok. Tåya', tåya'. I sa' un sångan na guaha taotao gi trongko ya mana'atok. Hu suspecha, no? Suspecha, esta. Sa' taiguihi dipotsi, anggen i sniper man fana'an, lao tåya' ni li'e' lao maolek sa' hu hasso na siña, no, guaha. You know, sa' ilek-hu na guåhu komu bai fangonne' åntes siña bai kolo' ya bai. Sa' anai pumepeska yu' anai åntes, no, komu kolo' gi trongko lokkue' ya hu hålom, hu atan i binådu ni kao farfan. Siñot Sablan, para bai faisen hao didide' ta'lo mås. Kao guaha na månle' hao yan i gobetnu, si Camacho? Kao guaha na månle' yan gi lina'la'-mu mo'na? Malefan na gobetnu? Okay. Si Camacho. I gobetnu Guam. Ti hu hasso nai. Gi Vietnam? Maseha månu kao guaha na månle' hamyo? Ti hu hasso. Esta, maolek. Este na kuestion bai faisen hao. Kao mañotsot hao nu i desision-mu para un hånao gi militåt, hu tungo' na un sångan na ma-draft hao ya esta un fitma na hånao. Yanggen hunggan sa' håfa, kao mañotsot hao? Ai. Ai, bueno, maolek. Yanggen manå'i hao chansa, Siñot Sablan, para un tutuhon di nuebu, kao un hålom ta'lo gi militåt? Yanggen manå'i hao chansa. Para hågu, kao malago' hao målom di nuebu para un militåt på'go na tiempo? Gi taiguini na idåt. Ennao na kuestion. Yanggen manå'i hao nai, yanggen guaha chansa. Hunggan, komu manå'i yu' rayao para guåhu i ma'gas. Ya-hu ayu na ineppe. Hunggan, ya-hu, si Yu'os ma'åse'. Håfa siniente-mu anai makpo' i setbision-mu gi militåt yan para un bira hao tåtte gi familia-mu gi tano'-mu? Håfa siniente-mu anai para un bira hao, anai makpo' esta i gumera para hågu? Anai para un bira hao tåtte para mågi. Kao magof hao, kao håfa mås? Hunggan. Magof hao? Hunggan, magof yu' lao anai måtto tåtte kalan ti mamakpo'. You know, kalan mahami' todu tiempo. Yan i ninahu i peligro na bånda. Okay, esta. Ti na'titiyi hao, ti maleffa. Okay. På'go na bumetirånu hao, håfa siña un nå'i i mensåhi para i atbisiu ni manhoben na militåt, ni manhåhalom para u fasetbisiu? Håfa na piensa? Håfa siña un nå'i na mensåhi, håfa na mensåhi, what kind of message can you give these young men and women that are joining the military? Kao guaha, yanggen guaha iyo-mu abisa, o håfa para un sangåni på'go este i manhåhalom na tiempo na henerasion, håfa malago'-mu para un sangåni? Yanggen guaha. Atende mo'na i obligasion-mu, yan nå'i hao håfa na maolek todu tiempo, i maseha håfa bidådå-mu, i entre sanhagå-mu na maolek, i soso'-mu mo'na nai. Ya siña, no, mås buente na fumino' i hinanao-mu. Sus ma'åse'. Kao kontentu hao nu i matratatan-miyu hamyo ni i manbeteranu ni militåt? Kao kontentu hao? Håfa na binaba, håfa na minaolek, eksplika, sangåni, kao kontentu hao på'go ni hamyo ni manbeteranu åntes na tiempo. Are you content or kao håfa mås? Håfa maolek, ti maolek, pat håfa mås siña un sångan gi siniente-mu, gi korason-mu, gi hinasso-mu. I finalifånu gi militåt, esta tåya' håfa siña bai cho'gue lao esta, hunggan, hunggan kontentu na, sa' maolek na eksperiensia nai. You know, maolek na hu chagi i eksperiensia. Mås na menhalom yan mås na metgot i espiritu mo'na i eksperiensia-ku. Kao guaha mås håfa malago' para un sångan, malago' hao para un sångan put este militåt gi håfa mås ni esta un sångan eksperiensia-mu, kao håfa mås malago' hao para un sångan ta'lo? Yanggen guaha mås malago'-mu. Entre maolek i militåt nai, taiguini på'go i tano'-ta ni ma okupa nai i militåt. Entre maolek sa' nu anggen håfa guaha, esta manggaige nai, pero lao gai otro bånda lokkue' nai i enemigu, atan Guam lokkue' put anggen pesakåsu para u bomba Guam, siempre chinechine i enemigu para u bomba Guam sa' estague' na manggaige i militåt. Ayu otro na, fino' English, disadvantage nai. Lao i lugåt Guam nai para i militåt nu, fino', håfa i mafa'na'an strategic na lugåt. Okay. Ya komu manaigue i Amerikånu na militåt, sen siguru yu' sa' put i hita ni taotao i tano' guini nu ti tåya' iyo-ta militåt, tåya' nu i siña nai makkat ta difende, pues siempre an manmå'pos este Amerikånu na militåt, siña mås siempre i otro otro siha na enemigu na Chinu. You know, sa' i lugåt ma atan ni para iyon-ñiha strategic mafa'na'an fino'. Maolek, gos maolek Guam. Para training yan todu. Para todu i militåt siha, hunggan dinanche hao. Siña sablan un sångan na guihi na tiempo tåtte na gumegera hao yan i pumalu, guaha ti ma tungo' put i PTSD, lao på'go na ma tungo', på'go na guaha siha oportunidåt para todu i mansetbisio manma'ayuyuda på'go. Hågu iyo-mu sa' tåya' guihi na tiempo anai ma presu hao, estague' in cho'gue på'go ni i pinenten i bunitu bidå-mu. Anai un cho'gue todu i pinenta, ayugue' mås muna'libiånu hinasso-mu mohon, ti sångan na mås este un hahasso para un yunga' håfa un taitai, pues ayugue' na un yunga'. Ayugue' tinituhon, no, i un taitai para un tungo', para un li'e', na ayugue' na un penta este i litråtu. Ti todu i hu taitai, mås i, ayu i unu ini i tinaitai-hu ayu, si Sammy Torres. Okay. I pumalu, hunggan, no sé, Singson siha. Hunggan guaha siha tinige' i taimanu lina'la'-ñiha. Pues este i lattes, i åcho' latte ni taiguihi på'go i isla. Esta ebidensia ayu siha na aligen i gima' ayu. Yan i sigun gi matuge' na taimanu i magågu i annai manmåtto Españot, ma sodda' i taotao, ma li'e' håfa nu taimanu modu-ñiha i åntes, taotao, i ansiånu siha na Manchamoru, pues este gi na litråtu. I hinasso-ku nai, håfa mohon taimanu presision nai guma' latte. Pues hu tungo' na siempre ti ma usa zinc, sa' tåya' zinc. Hunggan, hunggan. Pues hu ayu na pega nu i ma tufok ni kannai-ñiha, na ma tufok ni i Manchamoru, i ansiånu na tiempo. An ti hågu niyok i håfa i, guaha otro lokkue' ma usa. Anyway, siña mås un sångan mås put este na litråtu? Este na sångan put si Sammy Torres. Este na pinenta sa' nu, annai hu tataitai i The Book of the Apostles of the Marianas na lepblo. Pues si Sammy Torres, annai humålom giya Guåhan. Si Mahånao nai duru mana'pångi si Sammy Torres. Sa' este na lugåt mågi, giya este på'go i mafana'an Tåsen Sammy Torres. Yeah. Pues si Sammy Torres på'go ta pångi i patgon Matåpang. Pues este si Matåpang este yan si Hirao. Sigun gi lepblo ni taitai. Pues i lepblo annai ilek-ña na simultaneously ni. Mientras ha tåtagga' påpa', malingu påpa' i machete i ilu-ña. Pues si Hirao ha totokcha' i korason-ña. På'go este tattiyen Påle' este, Tagalog este fana'an, kao Alonso, Pedro Alonso. Yeah. Si Matåpang guiya tumåga' gågå-ña, pues si Hirao guiya tumokcha' i korason-ña hålom. Yeah. Todu bunitu este siha, kao siña un sangåni kuånto siha esta na un yunga na kao siña un tufong, todu håfa, mås di 100, mås di 500? I bidå-hu siha na pinenta. Meggai. Bula. Bula. Pues hu tungo', pues este kao siña mås un sångan put i CHamoru famalao'an. Giya este i Dandan CHamoru, mafana'an. Balabon Tuyan. Balabon Tuyan. Tuyan, hunggan. Yeah. Hunggan. Pues ha dandan para i famalao'an yan famagu'on. Yan atan na i cholåte. Na dinangkolo ya fini'ne'. Gaige såla. Hunggan, gaige såla. Papasåtge. Hunggan. Bunitu. Guini i peskadot. Si. Este peskadot. Hunggan. I ayuyu. Atan na ta'lo i guma' cholåte. Bula. Bula boka. I lina'la' na bånda. I natural. Pues, Siñot Sablan, månu siha na gaige sa' hu tungo' ha' na hu li'e' i todu i yinangå-mu guatu gi Sagan Baconaire, i Sagan Baconaire ma ågang airport, Guam International Airport, i McDonald's siha, bunitu, i yanggen ta'lo i fino' CHamoru, guaha, i Kumision Fino' CHamoru, guaha yinangå-mu. Håfa mås malago' hao para un sångan put ennao i che'cho'-mu? Ya, este unu, gaige este gi Guam Museum. Guam Museum. Pues guiya este gaige mahaha. Sa' hunggan hu li'e' este. Hunggan i cholåte Mañamoru. Este på'go humålom, humuyong gi elevator, hunggan, humålom gi dikike' kuåtto nai gaige litråtu-ña si difunto Tony Palomo. Hunggan. Yeah. Bunitu, bunitu. Sa' Håfa mås malago' para un fatta? Gaige si, buente gaige este na pinenta, humånao para iya Honolulu. Honolulu. Veteran Art Show. Veteran Gaige gui'. Competition. Ya manggånna? Manggånna, manggånna. Manggånna first place. First place. Ya gaige gui', Mayor Sablan. And this is the prize, winning regional prize. Maolek. Chamorro artist, activist, and highly decorated U.S. Army Vietnam veteran David Sablan recently won first place for his entry to the Regional Veterans Creative Arts Competition in Honolulu in March 2007. Bunitu. Sablan's winning piece is an oil rendition of Taka, an ancient Chamorro village in the northern Guam. Bunitu. Excelente. Este, an atan ni guåfi. Guåfi. Fire. Lao, na'chetton i matå-mu. Sa' siempre hu fana'an este. Tatamona? Hu fana'an este a hunk, a hunk, a hunk of burning love. A hunk, a hunk of buried love. Burning. Burning love. Åhe', kånta ni Elvis. Hunggan, hunggan, yeah. Si Elvis Presley. An atan, un lili'e' si Elvis. Un lili'e' si. Un lili'e' ha fafana' taiguihi guatu, i fasu-ña, un lili'e' kapitulu-ña. Right there, on the top. Este kapitulu-ña, yeah, on the top. Este matå-ña, atan este gui'eng-ña. Hunggan, hunggan. Burning love is right there. Yeah. The two eyes right there in the mouth. Ai, ha fafana' taiguihi guatu. Hunggan. Si este un lili'e', you know, i gui'eng-ña. Taiguini på'go i matå-hu, facial, yeah. Yeah. These are the sideburn. You know, sias-ña, matå-ña, gui'eng-ña. Hunggan. Påpa', i kabesa-ña. Hunggan. Berning Love Maga'en. Okay. Elvis Presley. The name is A Honka Honka Burning Love. Okay. I see that's the face, that's what it's showing. You see Elvis? Yeah, right here. That's the nose. Yeah. Is facing out. And then, okay, another one is, see, okay, see, this one is the writings of Gado. Gado. And it still exists. It's still showing. Yeah. These are all the writings of Gado. Yes. If you really look at it, you can see Gado. You can see his face. Yes, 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 he's right there. Yeah, that's the teeth. Teeth. Nose, eyes. Yeah. And that still exists up to now. And then this is the cave. Yeah, Gado Cave. That's doing, yeah. Oh, that's all the writing. Right, and it still is the same. Yeah. I guess, yes. This one is a $100 bill. I use a pencil. You drew that yourself. I drew it and I signed my name there. Yeah. Awesome. Håfa hulo' ta'lo, Siñot, na atan i camera ya na ma li'e'. Maolek. Bunitu. Bueno, maolek. Kao siña didide' mås este lepblo anai un tuge'? Håfa na såkkan un tuge'? Ya yanggen anai. Este, anai gaige yu' gi tribunal. Presu. Tåya' tåne'-hu, pues, komu mås ha nå'i yu' tiempo para bai un tuge'. Bai fangge' something, ti tungo' håfa, pues, kao basta bai hasso håfa i hinanao-hu briefly, very brief, so, pues, this is like how thick my life has went through, but if you read it, It's a story of your life. You know, sometimes you can see a lot of things in a few words, you know. You don't have to, you know, sometimes a few words can say a lot of things. And this is your family. So, maybe I'll give you guys, I got a copy of that. Yeah, it's a good story. Yeah. Okay. Can I ask you one question, Siñot? And I know that it was the worst thing because, you know, you just came out from the war, ginen i sumunbisiu hao, and then to come here and, you know, the situation, they didn't have PSD at the time, they didn't know what was wrong and how to solve it and how to cure the military who've encountered that situation as what you've encountered. What can you say as far as hu tungo' i prisinåt? You were in prison. Could you say it was, can you say something, whether it's a blessing because you ended up doing this, it was something for your time? What can you say? Well, because this is an achievement, yeah. And I thank you for your service in the military, and what we're doing here is one way for us to hear your story and all the other veterans, so we can have an archive on it. What can you say? This is a success, a tremendous success. Yeah. Your legacy lives on. And to think, and to know that you wrote this, you did your paintings, you started out in prison. Yeah, I mean, there's only one explanation on this. The only explanation is, it's a blessing. For one, if in English, I never go to school for painting. And this the outcome was, it's gotta be, because not everybody can, you know, ti todu, no? Yeah. Pues, bendision para guåhu. And then, nu, an gaige guini gi lepblo-ku na hu sångan na hu withdraw yu' gi eskuela, Yeah. Ni ti na'funhåyan 9 grådu, 8 grådu. Lao mångge hu lepblo. So, I mean, you know, bendision Yu'os. Malago' yu' na bai sångan na si Yu'os ma'åse', Siñot David Lujan Sablan. Hu taitai i lepblo-mu, ya apacha korason-hu, siniente-ku sa' todu i bidå-mu, i månao yan sakrifisio, i lina'lå'-mu para i manChamoru, i manånsiånu siha. Hamyo, hågu yan todu i militåt siha, si Siñot Frank Lizama ni hu question, you know, hu interview lokkue' hu entrevista. Lao malago' yu' na bai sångan na si Yu'os ma'åse' na un nå'i oportunidåt para bai taitai lepblo-mu. Sa' annai hu taitai mås hu tungo' todu i hinanao-mu gi fine'nina gi målom hao gi serbisio, despues målom hao gi tribunåt, you know, på'go na guaha siha, åmot, mediku, todu siha, siña ma sodda'. Lao estague' i lepblo-mu na mås hu tungo' i hinanao-mu, i lina'lå'-mu, ya si Yu'os ma'åse', bunitu che'cho'-mu, ya hunggan dinanche hao, bendision. Sa' meggai ti siña ataka, you know, na hinasso i para un difino'mu, ti un na'funhåyan eskuelå-mu, lao un mångge hao, duru hao mångge, i håfa gaige gi siniente-mu, ya estague' na mamalepblo hao, para på'go na henerasion, para tåtte na henerasion, para i manmafåtto na henerasion, para ma taitai ya ma tungo' i iyo-mu legacy, para i arepentientu-mu. You know, todu bunitu. Hunggan. Pues, hokkok para bai sangåni hao, yanggen tåya' mås malago' hao para un sångan, esta makpo', bunitu, hu agradesi, ya para bai sangåni hao na siempre este estoriå-mu, siempre humuyong ya ma hungok, ya ma ekungok, kao guaha mås malago' hao para un sångan, sångan yanggen tåya', pues maolek ha'. Esta todu bunitu yan maolek mo'na. Is there something else that you would like to add on to end our interview? It's been a successful interview. I'm honored to be a part of this, to interview you. Si Yu'os ma'åse'.